Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba 'alaikumus shiyam kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wahai orang-orang yang beriman, diwajibkan atas kalian berpuasa sebagaimana telah diwajibkan atas orang-orang sebelum kalian. Mudah-mudahan kalian bertakwa. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, mungkin tak bara hari lain kita akan berpuasa. Di pembahasan kita pada pagi hari kini adalah apa saja persiapan awak. Namanya kita berpuasa. Pertama ada persiapan sebelum sabalun masuk bulan puasa. Persiapannya itu adalah persiapan batin. Itu yang pertama. Persiapan batinnya yaitu kita berbahagia dengan datangnya Ramadan. Karena dengan datangnya Ramadan Allah ampuni dosa. Allah curahkan pahala dan gadang kawa, dan Allah limpahkan keberkahan dan rahmat yang tercurah-curah kawa. Bila tu di bulan Ramadan, pahalanya tidak sama je di luar bulan Ramadan. Apa senawak kerajuan berbeda sadonya dari segala-galanya. Kenapa? Karena kemuliaan yang Allah letakkan di bulan Ramadan dan tidak ada di luar bulan Ramadan ada. Yang hanya ada di dalam bulan Ramadan, terkhususnya Lailatul Qadar. Persiapan awak bukan persiapan bareh, persiapan pembukuan dan semacamnya, itu sesuatu yang sudah lazim. Tapi awak senang hati datangnya Ramadan, gembira hati ko tiba Ramadan, itu nampan tiang bana. Kalau lah senang hati, lah gembira awak, senang terjadi di bulan Ramadan tak ada panik. Puasa tak latih, tarawih tak latih. Kena awak lah gembira. Kalau hati kau tidak gembira, dah sadona letih. Saketekna karajonya letih aja. Tapi kalau jo sanang hati mengarajon, barikna ringan terasa. Aku nampak lalu dah wak. Hati. Yo sanang hati kau ndak tiba Ramadan. Itu dulu. Sehingga ketika Ramadan tiba tu, mengarajuan apapun, puasa kah, tarawih kah, bersedekah kah, baca Quran kah, ringan terasa sadonya. Dia dek senang hati. Kasih Pak Stan. Baralik karajonya tu baralik. Cuman dek senang hati ngarajuan bahagia sen. Kadang orang baralik ko macam lihat ndak lalok kan ada. Ada kan? Dek sibuk tu. Ndak telaki lalok siang, ndak telaki ke malam. Malam lalok mungkin sebantahnya. Tapi dek lai jo senang hati. Senang saja. Jadi intinya inang kawak siang gini ko senangan hati. Itu dulu. Gembira. Para sahabat dahulu sangatlah gembiranya, bahkan ditunggu-tunggu
datangnya Ramadan kau ditunggu. Bahkan berdoa lo ke Allah. Walaupun memang tak ada doa khusus untuk bulan puasa, tak ada. Cuma berharap dan berdoa tentu boleh. Ya Allah, sampaikanlah kami ke bulan Ramadan. Meminta awak ke Allah. Tanda wa arok namanya. Tentu awak meminta. Beliau arok namanya. Sampaikanlah umur kami ke bulan Ramadan ya Allah. Minta awak ke Allah disampaikan umur awak di bulan Ramadan tahun kini. Amin. Ya Rabbal Alamin. Itu yang pertama, persiapan batinnya. Yang kedua, itu kan wajah Allah baru. Sesama awak leh. Amal ibadah awak alun ka Allah terima lai sebelum sesama awak saling bermaafan. Wa may yahjura akhahu fawqa salas. Siapa yang memusuhi saudaranya lebih dari 3 hari, maka asal ibadahnya ndak Allah terima dah. Sampainya bailoan. Maka momen walaupun tak harus ke puasa wak bermaafan, tapi momennya kini kok yang sering di kerajaan orang boleh silahkan. Walaupun tak harus hanya ke Ramadan, seharusnya beloan kok harus lewat 3 hari langsung beloan. Maka kalau ada di antara awak nan tak beloan, tak basapuan, lah lebih 3 hari beloan lalai. Kenapa? Allah berfirman dalam hadis qudsi, dalam hadis surat Muslim kepada malaikat yang membawa catatan amal. Catatan amal itu puasa, salat, sedekah, kok haji, umrah, alaina kawak kerajaan, baca Quran, pengajian, berapa banyak pahala selama Ramadan tu. Akhirnya Allah ke malaikat yang mencatat utruku hadani, utruku hadani, tinggal orang nombor 2 kah? Jangan dia dulu, jangan dilaporan dulu, tahan dulu sampai hatta yastaliha, sampai orang berdua ko bailoan. Jadi amal ibadah wa ditinggalkan. Bukan berarti nak ada pahala. Jadi kecil nak ada pahalanya, bukan. Pahalanya lain tapi ditahan. Ada sumbangan untuk masaji istiqamah surau Kamba. Cuman sumbangan tadi tu sedang tertahan di padang luar dek macet. Atau tahan tibonya. Lapih macet ko tiba sumbangan tadi. Mudi itulah amal ibadah wa lai pahalanya lai kecil Allah tinggal lu sampai nyo bailoan. Maka apapun ibadah wa alun Allah terima oleh kalau wa alun bailoan. Maka kalau do sakit hati dendam wa ke orang dipuasa ko abihan leh. Abihan Allah tu. Karena agai unda orang nang kedi agai gini dah awak. Kalau orang nawa agai, inyo so agai, malang nasi wak. Kadang awak mengecek, ambolo kau minta maaf wajah kecil tu leleh. Ipula wajah kecil napa dia hasil lah. Nak kau agi awak kini kau ndak bailoan awak jenyo walaupun kecil pada awak, nana malu ndak terima. Ambolo kau minta maaf kenya, luleh. Siana no. Ndak inyo nang kediagai kini dak awak. Kalau awak ndak bailoan, ndak diterima amal awak. Jadi bagi ni elok-elok salah. Agar apa? Ibadah awak diterima Allah. Tu kini. Aku nanya ibadah ndak terima. Dan dalam hadis surat Muslim je lanjutan tadi tu, wa may yahjura akhahu fawqa salas.
Sia nambah musuhan lebih 3 hari. Wa huwa mata, lalunya mati. Lalu sempat belokan, lalu sempat mau-mauhan. Wa huwa mata, dia meninggal. Dakhalan nar, pasti langsung masuk neraka. Aku nanya, idik tidak diterima amal mati langsung masuk neraka. Maka kau momen bermaaf-maafan kapuasokah. Tu persiapan kira-kira sabalun. Nah, dalam puasa ana kawaksian. Nangka disiapkan yang pertama masalah sahur. Arti sahur Bapak Ibu. Nanti bayang dewa sahur ko makan, minun, kapuaso. Itu nanti bayang dewa. Sahur itu bahasa Arab. Tasahharu fa inna fis sahur. Maka sesungguhnya sahur itu. Di sahur itu bahasa Arab. Bahasa awaknya mah bentuk lampu ikecian tarang indak. Ikecian kalam ndak lo ana mana? Galok. Galok-galok, malok-malok. Kalau bahasa Indonesianya remang-remang. Tarang ndak lo deh celik. Ndak lo jalih barang nampak. Ikecian kalam no lai je percaya. Namanya galok, malok-malok, remang-remang. Itu arti sahur. Seakar kata dengan sihir. Sihir. Bapak dikecian sihir tu remang-remang. Ya kecian ular ndak, kecian tali ndak lo, entah. Bentuk ular lain lo. Deknya sihir. Tapi dikecian ular ndak lo ada bentuk tali lain jo kata. Ini tali nampak doa cakap. Namanya sihir, remang-remang ndak jaleh. Abilo sahur kogo. Itu dulu. Sahur itu adalah waktu. Sama jo subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Ada sahur cik lah. Sahur kogo. Sahur itu dikatakan subuh halun. Kecian subuh halun lah. Nyalo masuk lah subuh. Di kecian malam ndak lolai. Kecian malam ndak lolai. Cuma di kecian subuh halun, apa namanya? Sepertiga malam terakhir. Itu nan sahur. Sepertiga malam terakhir, itulah waktu sahur. Bila sepertiga malam terakhir tu Ustaz, sahur tu jam 2 ke bawah. Itu sepertiga malam terakhir. Jam 2 ke bawah. Berarti makan sahur ko bila kalau puasa. Berarti jam 2 ke bawah. Kalau ada orang makan sudah tadarus misalnya. Jam 1 lah sudah no tadarus. Lalu keceknya pada takalok beko sahur. Makan salah kini lu kalau langsung makan sahur. Jam 1. Ndak sah. Alun waktunya. Karena yang sahur itu di sepertiga malam terakhir. Jangan kalau makan sahur ndak ada. Sahur itu di sepertiga waktu nasa namanya sahur. Sepertiga malam terakhir lebih kurang itulah. Kemudian Bapak Ibu yang dirahmati Allah, bila niat yang paling utama puasa, kau niat adalah di waktu sahur. Pas makan tu baniat, tu nan niat paling utama kata ulama, paling utama, paling afdal satiok makan sahur. Tidak iborong sebulan dah. Sengaja aku berpuasa 1 bulan penuh nak mantun dah. Niat tu yang utama bila pas makan sahur. Tunan utama bana.
Ada lo orang sudah tarawih bacanya sama-sama. Nawaitu sauma ghadin. Adaan lillahi ta'ala. Sengaja aku puasa besok. Hari tarawih baru. Alun waktunya lah. Dan waktu yang afdal itu, berniat itu, tidak sudah tarawih. Pas sahur. Tunan utama. Yang afdal. Tu kalau tak kalau baca rono niatnya dosat bilo tajago. Tersinta setengah 6. Orang lah pulang orang masjid. Awak berkata jago, bakakah? Pas tajago itu niat. Sahkah? Sah. Kalau cerita sahnya sah. Tapi utama kan ceritanya afdal. Yang utama itu ketika makan sahur. Bila berakhirnya sahur. Banyak orang ada yang lah paham, ada yang alun. Inya menganggap sahurku berakhir pas rine. Sekarang tibalah waktu imsak. Dibunyian orang di serine misalnya. Lah berhenti makan serine lah bunyi. Nah, kapan berakhirnya sahur itu? Kita cari ayatnya. Jangan kecil awak, kecil Allah. Wa kulu washrabu dalam Al-Baqarah 187. Wa kulu washrabu, makanlah kalian, minumlah kalian. Itu kan perintah dah. Makanlah, minumlah. Hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswad. Sampai nyata nampak dengan jelas benang putih atas benang hitam. Sampai jalih benang putih atas benang hitam. Sahabat dek lurih tabuang. Biakna benang. Nampak dah. Nampaklah dah. Rupanya ayatnya kecik Nabi tidak mantun makasih benang putih atas benang hitam tu dah. Fajar. Hatta yatabayyana al-khaytul abyadu minal khaytil aswadi minal fajr. Ayatnya minal fajr. Wa atimus siyama ila lail. Lalu sempurnakanlah puasamu sampai malam. Bila malam, matahari tabanam. Bila mulai puasa, fajar. Atando fajar, azan. Berarti berakhirnya sahur tu azan subuh. Bukan serine. Bukan imsak. Imsak tu dari mana dapat nak Ustaz? Karena dari kalender. Imsak 10 minit kah? Ke subuh. Itu berdasarkan pertanyaan orang kepada sahabat. Bara jarak Nabi sudah makan juazan subuh. Kebiasaan Nabi itu nih. Bara kebiasaan Nabi sudah makan tu baru azan. Dulu ndak ada jam. Ndak ada 5 minit, 2 minit, 10 minit, mah ada jam siswa. Zaman Nabi lah. Jawab sahabat, kira-kira kalau membaca Al-Quran 10 minit. Membaca Al-Quran 50 ayat. Itu dulu ukurannya. Berayat 50. Kalau 50, maka dia berijtihad ulama lah. 50 ayat tu bara kira habis waktu deh 10 minit. Itu lebih kurang 10 minit. Standar membaca santai 10 minit. Maka ada namanya imsak. Imsak tu kalau tiba di kini lampu kuning. Payo aka berjalan ada hidup lampu kuning. Lampu kuning tu hati-hati. Boleh lewat boleh. Cuman hati-hati. Hati-hatinya kalau orang nan lah sudah makan
lah sudah sahur. 10 minit pas imsak tu siap-siaplah kamu saji lai. Karena orang kah azan. Siap-siap. Kalau awak sedang makan bunyi sarini bah, capeklah sudahan makan, lampulah kuning, kajanlah sudah makan tu, oranglah kazan. Tasinta pasir ini bunyi bah, kajan gak sasuuk 2 suuk guys, minun agak sagaleh, karena lampu kuning, kajan. Azan, itu lampu merah. Kalau lampu merah jangan dikajak-kajan. Bunyi peluit polisi itu beko. Kalau lampu kuning yang bunyi peluitnya lain. Anan buliah di karajuan pas azan. Itu kecil ulama. 2 saja Pak Ibu. Kalau orang alah azan wak masih makan, 2 buliah nan di karajuan. Pertama, habiskan makanan yang di mulut. Tidak di piring dah. Jangan salah-salah. Kajian mabian di piring tak bantu dah. Habiskan makanan yang di mulut. Aku jadi di mulut. Selama ngunyah azan, habian di mulut itu. Tu yang kedua lah, minum secukupnya. Tu nan buliahnya. Tapi kalau mengajar Nabi piring bah Ustaz, tatangkok karena tilang. Entah sah puasa entah tidak sudah tu itu. Ya pak lewat lampu merah wak lalu. Karena tilang. Alun tentu diterima puasa lain. Hati-hati, jangan. Tapi batas sahur tu bila azan. Tu batas akhir ya. Itulah tak boleh tu. Cuman kalau bisa, tentu model Nabi tadi 10 minit ke subuh wak lasu Allah sudah. Mengakajai ulang azan baru ke sudah. Tu manga karajo tu. Wuluak gay lai. Tak terlaki gay salat sunat lai banyak nak karajo nan tinggal jadinya. Tak gagih-gagih lo lai. Waktunya yang dianjurkan bah diakhirkan. Sahur ko anjurannya beda aja babuko. Babuko segerakan. Kalau sahur di lambean. Boleh jam 2 sahur lah. Jam 3 lah boleh. Cuman anjurannya bah menjalang subuh. Jan jauhna dari subuh. Bila tu Ustaz? Ya kalau kini jam subuh 5 lewat 5, di 4:30 makan wak. Bagi makan oleh cepek. Dia takut terlambat Ustaz, boleh hampir seperempat. Takut terlambat ku hampir. Banyak makan tu ku hampir mula. Tapi kalau makan sakaciknya, saketek, 4:30 dah ada. Tapi kalau rumah jauh dari musajid, agak capek makan steak boleh aja. Tapi intinya jangan terlalu cepat. Artinya jangan terlampau jauh dari subuh. Kuampek dah sudah makan. Lama sejam lah ya. Mengasa jam tu. Lalu lo selayang. Jangan tak kalau beko wayo tu. Nyoko dapat sudah makan tu langsung masjid. Ada lalok-laloknya dah. Nah, Bapak Ibu, aku nak inti lah. Inti kaji. Sahur ko jangan dibayangan makan. Untuk anak-anak dah ada. Pajak-pajak. Awak yang lah hampir 10 katih ko jangan makan je penganale. Makan tu sarai artinya. Syarat dari salah satu sunnah untuk berpuasa makan. Tapi nang kawak cari di sahur ku apa? Itu dulu. Anan ka dicari sahur. Ada 2 hadis
yang berkaitan dengan sahur ko fadilahnya. Pertama, dalam hadis surah Ahmad, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alal mutasahhirin. Sesungguhnya Allah dan para malaikat bersalawat untuk orang yang makan sahur. Arti salawat Bapak Ibu, curahan ampunan dan kasih sayang. Bukan maghfirah. Maghfirah ku ampunan saja. Tapi kalau salawat tu ampunan nanta curah-curah. Kalau tak curah ko ndak bagaan magiahna dah. Kalau bagaan sagale, sapiriang, sakatidiang, saimbe, sabaskom, tu bagaan namanya. Tapi yang tak curah tu bahasa awaknya batoyongan magiahna. Batoyongan ku bara tu Pak. Tahu toyongan. Bacorohan bara icorohna sama magiah bara do kikiro. Payah manuana. Yo bacorohan magiahna. Wa minta sakali toyongan magiahna. Corohna magiah. Allah tu magiah ampunan tu di waktu sahur. Ampunan di tempat lain lagi, tapi nan bacorohan magiah ko di sahur. Rahmat tercurah-curah tu di sahur. Ampunan cek, rahmat cek, tercurah-curah di sahur. Dalam hadis dari Ibnu Majah, tasaharu fa inna fi sahuri barakah. Bersahurlah kalian karena sahur itu adalah berkah. 3 di situ dapat. Ampunan, rahmat, berkah. Ta curah-curah. Bila sahur. Nawak kacaria itu. Napa ibu cari Ramadan ko apa? Makan. Ndak. Awak cari ampunan, rahmat, keberkahan. Wak kalau mendoa ge mencari berkah tu. Mendoa lah setiap untuk anak barakai. Akhirnya Allah bagi-bagi saja. Tak minta-minta ke lah. Terus mendoa ke lah. Dibagikan tadi batoyongan magiahna. Ndak baga-aga Allah magiah nanti goko di sahur. Ampunan, rahmat, berkah. Aiko nang kawak tunggu-tunggu di sahur lain. Ndak makan doh. Makan ko adonan banyak, adonan seketik. Ko nang dicari. Artinya kalau bahasa modern bonus tu Allah agihan di sahur. Pas babuko bahasa tu gaji pokok namanya. Pas babuko minum makan atu gaji pokok wak terima. Nan bonus gadang bonus pada gaji pokok. Gaji pokok 5 juta sebulannya. Bonus bara 10 M. Gadang bonus nusat. Yo, pibilo sahur. Mencari bonus di sahur. Makonyo Nabi bapasan bana. Kecek Nabi, sahurlah kalian, tasaharu. Isuruhnya Nabi. Sahurlah kalian. Walaupun dengan apa? Jur'atal ma'. Walaupun setegu air. Sadagu ndak kabisa 1 minum. Kadang anak-anak ke diajan. Wah ndak anu dah mah. Ndak anu dah ya. Bah. Ya ndak litak dah. Ibu ko ba siang dawa agai dah ndak sahur. Ndak masalah makan, ndak makan.
Masalahnya kalau ndak satu awak minum agak sadagua tu, ndak ada tanda awak sahur. Kalau ndak ada tanda sahur agak sadagua tu ndak dapat bonus. Nan kaman dapat ampunan, rahmat dan keberkahan hanya yang makan sahur. Tanda lain makan tu minimal minum. Enggak sadagua kecai Nabi. Sadagua ndak bisa. Beko malaikat kan disuruh Allah membagian tu. Allah akan bagikan ampunan, rahmat, keberkahan. Pas kali bagi, siapa lagi satu. Berpilih siapa satu lu. Lalu melapor malaikat. Siapa tu lagi satu pi minum sadagua saja. Ali minum kat sadagua lagi jangan nama tu. Lagi masuk tu je. Dapat je ampunan. Dapat je bonus. Tak curah-curah lah dia. Tak betong-etong. Tapi kalau ndak satu gak sadagua gay doh, ndak dapat. Maka pasanan kadiri awak, kana awak, ndak masalah makan noko doh. Masalahnya ada hadiah besar yang Allah bagikan di sahur. Kalau ndak satu, ndak dapat. Minimal sadagua. Minimal. Tu nang kawak cari pas sahur. Babuko. Babuko ko apa ibu? Dianjurkan segera. Alhamdulillah naik koko tak perlu diajan. Kalau sahur ko agak ditakan-takanan seketik. Di orang Malay sahur. Tapi kalau babuko rasanya tak perlu nak mau majan dah. Segiro, mangga segiro alun makatulah dua-duanya. Alun tibornya lah dua-dua. Raya siang ni ia muka ni. Kalau untuk majan sagiro kau kayaknya tak payah dah. Nan babuko ke. Cuma ada catatan. Catatan no babuko ko. Berbuka ko sunnah. Salat berjamaah di masjid ko bagi laki-laki wajib. Kesalahannya dulu sebelum puasa leh di masjid berjamaah maghrib. Puasa nak ada dah. Lagi masjid. Paslah puasa nan sunat. Gara-gara sunat kau tinggal nak berjamaah masjid. Kau lah salah gadang. Langang masjid pas puasa, pas maghrib tu. Kau salah gadang. Jangan dibayangan babuko tu makan. Minum agak sadagua setelah babuko namanya. Sadagua saja jadi itulah babuko. Ndak harus habis sekolah sapir yang nama buko dah. Minum saya sagale. Ada kurma dia siangan pengurus di masjid gak tiga. Biar kurma tu. Ndak telok tiga dosa ndak biasa cik kan nah. Kadang pengurus kan ndak sekurma dia giah dah. Ada lo ana. Ada goreng, ada kolak kai. Ada nambah galih itu namanya. Es namanya. Ada es teler guys. Kalau tidak biasa makan kurma misalnya. Ada buah guys. Nambah ririh, kalikih. Kalikih di ririhnya. Semangko guys lagi. Lah berbuka dia salah. Salat alai. Sudah salat. Pulanglah lah makanlah bertelur. Tapi jangan tinggal berjamaah di masjid gara-gara babuko. Babuko ko sunat. Asal lain lapeh lah tu. Ko kesalahan. Tapi harus buat lurihan. Waktu mogari sabalun puasa. Panuh masjid. Lah puasa maka gelangang. Aku salah gadang. Tak ketik salah no dah. Gadang salah. Gara-gara nan sunat tinggal nan labiah gadang. Mengajar labo 1000 batinggan labo 1M. Kan gadang. Wa ngajar nan 1000 na tinggal labo 1M. Babuko boleh di masjid kan disediakan pengurus kini. Masjid salah babuko kalau sekadar babuko.
Tapi bagi rumah nanam piang nandake rumah aja masaji kadangnya rumah buko. Cuma nanti pengurus perlu magiah waktu jarak antara azan jo iqamah khusus untuk bulan puasa. Kalau biasanya misalnya sudah azan langsung iqamah. Karena ada masaji yang sudah azan tidak langsung iqamah mogari itu dah ada yo. Ada lo masaji yang sudah azan langsung iqamah lah jo. Tapi khusus untuk bulan puasa jaraan enggak mau mini. Agar apa? Orang yang berbuka bisanya batanang. Dan dari rumah bisa takajaka masaji. Agak mau mini lah. Kalau di Makkah 10 mini, di Madinah dia giahnya waktu 10 mini antara wazan sampai iqamah sehingga orang tetap bisa berjamaah. Mungkin itu dulu Bapak Ibu catatan-catatan kira-kira yang berkaitan untuk awak bulan puasa. Ada yang kau bertanya? Jadi dapat dalam menyambut bulan puasa, mungkin bagi masyarakat awak yang desa-desa mungkin bisa menyambut dengan gembira. Bagaimana dengan masyarakat yang tertimpa musibah, misalnya di daerah sekarang di Pasaman, misalnya. Iya. Betul. Pertanyaan dan sanak kita, awak mungkin lagi bisa bergembira dek puasa. Tu badan sanak awak kini nan sedang ditimpa musibah kayak di Pasaman, kau enten yang masih ada di tenda-tenda masih ada yang di tenda-tenda ba'a. Mungkin dengan porsinya berbeda mungkin. Dan digembirakan dalam Ramadan kok kan ampunannya. Momen untuk mencari ampunan, mencari rahmat dan mencari keberkahan. Itu yang kawak gembirakan secara batin. Baik orang yang senang ataupun orang yang sedang susah. Orang Pasaman pun wajib gembira. Dia yang digembirakan itu adalah ampunan Allah tercurah. Pahala berlimpah-limpah. Hanya saja mungkin bagi awak yang punya kelapangan ba'a meringankan beban itu paling leh. Ba'a inyo bagambira makan kolak samolo jawab makan kolak gembiranya. Jangan sampai inyo ndak makan awak makan dengan makanan yang banyak ketika berbuka. Kemudian yang penting benar kini memang telah dikirim jemaah-jemaah ke Pasaman untuk mengingat itu. Kadang orang kau ada yang salat, ada yang tidak. Kalau makanan kini sumbangan bantuanlah berlimpah-limpah di posko kecil Inyak Wali Nagari itu ke Dandi. Lah banyak kalau bantuan lah banyak. Kini ko nang kamaingian orang kau sembayang le. Nya sudah tertimpa musibah nan salat ku alun je le. Itu nak maingian itu ka jawab kini le. Maingian banyak mah puasa. Banyak salat. Kalau salat mungkin bisa dibuat tenda darurat. Itu ka jawab ni nambare. Maingian itu. Karena orang nan timpa musibah ko ada nan sadar. Ada je nan indak. Kara jawab maingian itu. Maingian tak menyuruh maingian. Dingian je orang ko. Cuma nampak you ada nado sempat ke Pasaman leh mencaliak. Mungkin bagi apa ibu yang lah pernah kasinan mungkin lebih paham dan lebih tahu bahwa kondisi di sini apa yang dibutuhkan orang tu kini. Tentu orang nan kelapangan yang tahu. Cuma nan jaleh kita bergembira kini ko karena ampunan Allah. Karena rahmatnya tercurah. Pahala berlimpah. Yang lain-lain namanya kita badan sanak. Kita saling bantu membantu meringankan beban. Paling itu. Mungkin itu dapat. Terima kasih banyak dan mohon maaf
waktu syuruk sudah masuk. Subhanakallahumma rabbana bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.